Muyomule taliye nara bolire ikokwara nyiba nabekore kananga igonyo boete gusigo ko boete kene na gocha studio na baretera maiga kurwa singishu ase kwa niaba y'umugusi nagenda kurwa engora uchiase director bwa intelligence we county Nyamira director togete mwaye asirete nkoye ni wale ngerero and buno mujumbe omonyene town ya Nyamira nabone toma ate on behalf y'abantu bana ba West Mugirango abo bale tole headquarters ya county ya Nyamira na kwa niaba ya Nyamira county n'umugusi nabona agenda kurwa engora as a government officer otoko sirete seito gali Nyamira mbanja pole ya ito naende bagoka sana inje bwe kanale ngumujumbe Kenya ngima 290 MPs inje bwe kanabwata mabira and I really thank umugakulia David Koech as igasi akolire yogokora security yense. I really say sorry to the family enkatiga naende tiganya sabe ke umuikoye asagia inga kinero ngotebya bakori bo be serikali bigasi ya serikali tema irwe ekorera bananchi aba baturigete nekerenga kiyaira ike otigere otigere nyasaye mbema no hase enkwane yo nabego togotome ngora ya bene gochase ya mateyo na intubune gitase ni Soko TV mwishimi wana manga bere gakoene ko korende tutaraswa ase enkwane ya bene metentu bata mange tokokwandra se ebirebike nabego tumanya ase ogochakera ase ngencho tutaraswa sense mo ibonga West Mugirango asa matukabwango iga ebikore bya bere bikwene kiwa hase chi school chiko sambo ichinde chia security mete ase bunge yawe ya West Mugirango ose bikore iga byane kiwe nabo gemero bironere ribuna abarayimu abekire kwene kyabuna ebikore bigango kyana bire biyemono tigatorera abana bali basambu school yo utumishi abana bali basambwa tiganya sabe ke emyoyo yabo asagiya iguru na bali bakora igentukeria na bali bachangiye to gokorwa igentukeria iganya sae ubwate chinguru abakorere korengana rukoni kwaye eko irigisyumbanya sae tutigerete ekero ngocha se Musmugirango ntuanyora accident chiskuru bere skuru ya Masosa accident injabe skuru ya dormitory kayiye chinsa chia mugaso kera abana bakari kuragira dormitory ye kayiye ndoganyete report kumanyanga nkikiagerete dormitory ye kayiye no bagotebanga ne likosa liabete ase estima pole sana ase skuru ya Masosa na bakonya kubairaniria ebintu bike biria byarenge bya muhimu bya yeta se dormitory yo tukairira abana bwo chimatres tukairira abana bwo amarangeti ne chishit eskuru ende yomo elio ya nyorobo konguge ku skuru ya kura nero ya sambu dormitory lakini eskuru ya kura erekero basa dormitory ya sambetwe abana igo bayigorere bakagendanka nkagetenga nkuira na bakare ningende weekend ye kororanga ngaki situation yijere igo china chiskuru bere chia nyorobo komu ase constituency ya West Mugirango abuo nkuira libagari abwango botebia abana ngarema matemwaya tukuna konyora kurua saitani ngaba disruptia masomo y'abantu nena ba nafunzi n'abali ba West Mugirango andeta iyo mugutoira West Mugirango igego chikogendera koba the number 1 performing
constituency as a county na as a region and igonka ntegete kwa abanafunzi bano moyo nga mubwato mujumbe bw'ekisemi mubwate umuibuli number 1 and therefore tikagupanic saitani na penya iga akore gento gete ikidomu samba igo lichumbe ngwaga cha chidomu igo nkubekera abana banase bakurara na kwenkarije abana abalimu banenga tigatorera abana pamoja tigatubwaterane lakini rende tigandage balia batatagetia abana baitu basome asokoro korete biashara na influence yatatakeiri asichikuru including koretera abana baitu abali chiskuru amaliogo yogotindia ya gekoera nachangierto mwana ule timamu mwana urueteka uchite gosoma ta koba balimo anze gusambe dormitory ya Mheshimiwa wate abaruko bakonerwa bakonerwa na kunyonsigwa amaliogo yogotindia ya ayo nchenya kuanere nanya tereka bunge but igona ateba at the earliest opportunity kinde studio abantu bali bategete gutumia abana baitu bubi ase okuba ebintu bitabwerete gutoka school. Mheshimiwa kinega koreke bena yoko ya and I want to tell you nga nkorora mule ngoraiga nkorora mule ekikerokyo my friend ekikerokyo ngosukumana tole ngoyo kondria baroki wa Marioko Mheshimiwa nkumanyu wale talinche kamanyete ngogote binde ekerotugo ikagabu lakini gona kurwa assurance asabana bagosoma West Mugirango asa baiboli ba begeta bana babase West Mugirango na rema na we are under control na muntu tayo disrupt ya amasomo nere sababu litukolia chuma tubwate function minister ya masomo asense ya Kenya aliasirunga Girls National School ekero tugwansa a program ya reassure abana baitu naba Kenya bonse na kende nkeyo kirato sinye ase okuburwanira abana baitu banyore SM yabo banyore right yabo yokonyora masomo ase umuiko yugwe semi asengenjo na mange turasoma asengenjo ainegati abajumbe bari bairoko boko a budget and the appropriation committee report ase amange turajikomoreka West Mugirango ngira chikonyora kurwasa lakini ne budget ya roka ndire chisemi chairu chibesa chinyinge wetani chipillion chimisano na ibere kurenda babori mbali bagote banga chiskuru nchire chitarekera namagacho yokwane ki safety sengencho una eskuru yotumishi chiroboti cyare koroki wa bari eternity ekerengo kerobuna inoba jumbe mukubeka chibesa chinyinga asa sector chisemi kurende oborende bwa boroki wa buri gwikirani wa sa chiskuru who is responsible ntuensi pibuna ba Kenya tule responsible nje uno mojumbe na nago ike stage ngwansa kuraga nga nyarebe into 20 people na ba Kenya iko tuli responsible as ibintu bikokorekana Kenya chibesa tukobeke budget buno jitwa begete chire 700 and about 86 billion ichine chibesa chiko support chiskuru cheito chia abana baita masomo akubabeka babe competitive internationally chiko konya abana baito banyore skills chikubaire echiro yemirimo bagendo kurikiga miremende yonsi bagendo bali prepared kurigie emirimo yoburalia bune yao kurigie emirimo yokoros chitivi yukurigie emirimo yobo engineer kurigie bari defined mwana agosoka kurwe college amanyirenga uyo ne fundi ye chigali uyo ne fundi ye stima uyo ne fundi ye chitivi ikina kyo a program ye chisemi ekoira nere sababu chibes chiamente to this time round as a budget ye chisemi egere chi college chido chibe expanded chitivet chido chibe expanded na ende chibe properly equipped na equipment na facilities chigo somia bana baito egere basoke kurwe college
bakinonogete bakogenda anywhere in the world barosie stima barosie amache barosie kigali bakore emirimo bune yao gokora bayiche bakora ubwakiri bunanche naende bachorwe buna bajumbe bunanchorire negati yanda mange mushimo tikabona tokwandire budget ga enyiwe mwaetiri ase ebunge omugusi no mwananchi wa West Mugirango kubata kana singa nchomora bwense na tware tarasa matuko abwango iga inubwe mweka mwalire chira no mwaka bwechi besa bo mweryo omu West Mugirango no mugusi bo so mumenyube county ya Nyamira inkyanyolere kire ekeya inche gonjolere West Mugirango ne umusaraba nkubugoli bunge no musaraba West Mugirango na kiro monto igakogenda atebigia akolira sachorire tinchorire na Kenya igonchorire n'abantu ba West Mugirango na sabantu ba West Mugirango na ende buna namanyite nge budget yengo etwere bono na kitu abekirete e plan e president yetare gusi kere gutara gusi tumworokie okugani kwa bagusi inche namorete the West Mugirango nkamworokie okugani kwa ba West Mugirango aba West Mugirango ndubwati mache abangina n'abana igo bagwitweke bibuyo emikie menge ne school kinyinga bagenda roche kulikia mache ya ase budget ndubekere kibese kia last mile connection ya mache guchiemichi uchi school uchi institution chionsi inyegitari yana ya Nyamira igechandegete no mbono igildoret no murwairo na nachikorororo umiete ne Nyamira atakonyiri tu nkamanyanga a problem yinto bwate buna a county ya Nyamira in particular a constituency ya West Mugirango abwase inyegitari karanste umu president agacha ekera gwete birerevyo akatotangasira ngo toali 1 billion shillings kigwa upgrade ya inyegitari yo AK level era nkonyera abantu kibese icyo no kirase budget ye umu president na chitinga moeresanga bono miaka 30 ya elire ile ipara ye lami itana gutuka West Mugirango ya na ngete kilomita 30 chikuru bondeni chike magombo ichiruke birigo chigende Mutagara a cost ye project ye 30 kilometers igere 1.8 billion shillings chibese chino chibekirega ase budget ye pamoja ni chibese chigokora ipara ekorwa bumbulia eichiriyo nyangi eiche bunyunyu chibese chino chibekire pamoja ni chibese chikobeka elami kurwe market ye kurukunyamaya egende guchi obwali ebwate guchia ekereja chibese chino chibekire ase budget estimate once go connect njai gitega kwa mega kora chibese chiakete ya ase budget n'abantu bagonde bikuru masosa mapera kugenda gali gitari bagonde bitomentere tukolere estima abantu bane banyakunguru tuabegete mbaike rubonso batebete mente tomentere kiru montaño estima abantu libali amaliga kugenda nyabisimba rugurugalia na robatebete gucha bukimu muinalia bonse batanyolete ikibese ikibate batubeke abantu bageseneno gucha gaye nyabumite babwate guchia malindi ngumbugalia batirimboke kogenda galia obwemea tualite kurujono nchiri gali nyamaya kibese mbabwate stima kibese ikyo naki tobegete ase budget ye so asesemo ya last mile electricity connection ntobegete kibese ikyo ase budget ye chiskuru cheito nchire challenged buna school bune ya Sironga abana go bachiete kinyaruka kikabuchororo ekora ntuatebete nga nobe national school kora affirmative action kuira abana babwata magisi a national school kurwe constituency ye eje ebegete ngata ase school ya Sironga ikarase
And I want to thank Chief Principal Jane Okero, Jane Nyanumba. Aireta abana abo on my word. Bono, a president injate, go to support here na 30 million shillings. Kyoko agache a modern hall abana bagokorera imirimo yabo. Promise yo murabense bosenera se budget. Iki promise yechios pinchiro 20 million shillings tia Sirunga Girls, 10 million shillings tia Nyamira Boys, 10 million shillings tia Nyaiwa. Chibese chionspi no to chibegeta se budget yeju. Igonga nyete budget yendwero na ndire bongo tebinga abantu mole chipale ekyo chigo cha kuiguru. Kamuranje bali mole nchera rusi bintu byinonje rusi bintu byinonjera egeko rumuti nyusaba ibikaragitango swabire tetokanga na linkoro rumute bwo umdosi my employers umata abantu bagwese mugango nabo bandigete lekura yabo bangeto musa tintegete koro rumute bwo muntu gusalika kamuranje gechemete ikorunchera tutige road reserve isaine egere parije egororoke to moherio kabisa university ya Nyamira ya ye abantu bandi bakuna kokolera icyungirio ya nibwate bono kibesa ase budget yeye eguchiwansia university ya Nyamira aliase yagachirega alikiabonyoru pamoja ne branch iliasiege tuyane ase town ya Nyamira egere tukura ne numugano yo once and for all egere togende mutwe tuwashimwe abantu bari batoyeta ibu yo gutusiekera university no nyembono university ya Nyamira mbono yabegetwe budget tari mbono yabegetwe budget negendrete kwagachwa njamente retwe budget integerere university ya Nyamira igere branch ya university ya Kisii university ya Kisii nkobekerwere konye budget all the time until baagachire university branch ya Nyamira yeteneneire kero yeteneneire naliyo ikucha kutwara budget line in the name of Nyamira University. So bali bakona kongaina abantu nga budget teyo ya Nyamira University teraza igegendrete kolerwa ekerigo cha koiborwa naliyo cha kutwara inamba yokubikirwe budget at the moment budget yokwagacha Nyamira igere under the budget ya Kisii University. Na mange ase okwene kia igatia magendro na ritoranyora ngatwebiro mwancho muri na bagosangana into nabo gwa kesi na bo tombe ujumbe lakini korende budget ego mwishimiwa yabereke korenta riberera kurwase gati y'abananchi n'abarayibu na inwe ase ugutaiwana kwa tokire kubwatekana ne nchira ya raising revenue especially finance bill yo mwako iga ayibuno mwakili Steve Mogaka wasomele finance bill iga na ndi chinkumanchiro ronga igatie chibango nchiro chabe kiroro chirengete komo ndria umwananchi o kawaida ebango egekorwe igo ya begetu na Nyasaye pakate betenga kai sarie kiaye na monge Nyasaye ekiane ya ige question ye bango tali question to kugambaga problem to bwate Kenya ga nabantu gete beirete ngabarabuo abakenya igotoko bakorera ntu boka igo nagotebinga for the last 30 years ntuana konyora lami as a constituency ya West Mugirango lakini yebango nkurusi gwere every other year igo manyete nga konye igo tobekire nga indugusi ntu abwate share ase serikali ya chorire chipara chiare gwagachwa ekero chi tukoruswe bango igo chikoro kunga chipara chia mau gosengo chia igosenga para ya West Mugirango njana kubikwa ase budget gisana chore tu and even before bono iga inze konyoro muntu gutenoka ekero tu abekerwe para ya West Mugirango ere budget ere konye nkubekerwa ari chipare chirami chikorosi ukirase tana gukwana ngabora abantu nguruso kubari ushuru bono ise gotoka ngekero bono na inche nasugubire chipara cha West Mugirango chigobe kwase budget chibekerwe rami umanye kwanza gototebinga ngabono ushuru gentoki onye kuroche enchira nero utagete ushuru ero sigwe inche buno mujumbo West Mugirango
na ndu accountant na bangite nga bunge genda bake constituency yane murangirikiro muntu arwe opinion yaye unaroche ibange kurusi ku Kenya kero mo Kenya na yaturibaga arwe report yeyo yaba Kenya njabe getubunge igoro itikoria chumaine igontu anchiranete nga kero muntu nabe geta maoni ya yororo budget tokolete rubunge bono ni lituanchiranire ngebintu nebitogokora and for West Mugirango nagote bibyane bibekire bigokoro including yo kwagacha tuition and administration block gali kem hostel chigendreta kwagacha using a budget twice last year. So a problem ira betubwate ne ringa bantu gete batemire nendamwamu bakobolinga abali bali ba West Mugirango ngakina ende na baro bakobekerwe para yirami konye ekero West Mugirango ntutogwaka nebango tutavuga ati para ilikuwa sawa mone ekero ya ikirenga na ntutu abekerwe para bone budget ngabone bango leta bunge ndora akakura ndojito wake leta imbunge opinion yao, suggestion yao, nga amendia ibangeye, okay yeye omenteye, egekora tuanchirarire amagendera guchikokoru Kenya asumwako yogocha igata geti chibese 4.8 billion. Aji aron tuanchiranete. Na kere constituency nkonyolere chibese cha CDF chire mabwo as 4.8 billion. Kere constituency kero mwalimu nkwa kanwaru musara kero mukoliye gazi we serikali ngwa kanwaru musara ase budget ya 4.8 billion and no yakabeire gabo bono yege nteke nyiki abetenkiringa abatureti baito konye banyanyasire ba kolega asiye kanisa bono igamba bekere 2 billion shillings ase budget ye etaramentwa ese budget ye bana nabarube bengulire kero bakogenda sobo ase budget yeye abantu bali baitirwe bakwete baumisire ese sauri bakiete manda mano goteba ekibare goteba ase budget yeye mbabekere 2 billion shillings bako compensation aye onye koroche inga tutageti mutureti wa akanwe egento kiaye aye onye koroche buna baby pendo rio agetwe lisasi gari ekoroba iguru asarenge tutageti abayibuli baye na baro batebi gunense nga pole egento nenu muchireka onye koroche kimbobe inchwo totebi nga se 4.8 billion yeje Rusia banta baitetwe bakanwa Rusia rukeya umusara bw'abalimu keya umusara bw'abakoliye gasi inchwo totebye rusitibese chesti manchibero lakini Kenya ngima to koiwondo gokwana ase a budget and appropriation bill iliego teba matumizi ya Kenya undita yubwate problem abarana koingonyaga babagoteba nga omutumba nkorusu wore bango inchutu worokie kebungo gie finance bill ye ya terekirubono tuorokie kebungo utaisa negetina kerokio utuorokie kere kebungo gekurusie bango nkebwate estimated amount yechibesa gego changira egere tureisie 4.8 billion onye kubwato bungaini obwao igogo toretera nonye nayo onye abategereri babwate mambi ntubwate bunga korusa saa 4 mpaka midnight totebie ingeke bungo keria gechenchie moke ibango gete chibese ichichigo sira korwabwo chirusiga egere to balance aba accountant yeta gotebanga a balance sheet must balance matumizi goikare ngane the revenue to go generate it is that simple nakike kogera asengencho neba no mwaka 2024 ekirete chiburaburu koba is about komoene keri omwananchi no murwe bango ngakibange ekorona ngakigotumekwa in terms of civic education ngakyo mwananchi wa access finance bill again as much as abajumbe no bakuwakilisha abananchi mwananchi ngakiara nyore document ega aisomere usenga kibara nyore civic education so that
ntoko create notion ego yo mote banga mitumba ngorusigwere bango naro chase bunga arimo kongusana no yo mote bango rusigwere oyo ndote batari ko rusigu kebungo ki umwana nchinga gyakonyora civic education ne document ega ebe public aisomere liswali ya sara na gotebirie inga a document ye igego tokase a website ya parliament ogendo roga igolike parliament website olike finance bill 2026 igoko jenyora yonsi onyesome ya na mbaibere inche na tebetenge committee ya finance egende bake constituency yane abana inchi bane finance bill ye proposal baba yanekerere baru maoni yabo ya igonje ekeronko enda bunge galia igomanyete mimi ase finance bill yeye mimi niko chini ya mwamba na mwamba iko juu yangu ya na kinko encourage muntu ndibwese ubwate a problem na kibungo kende gyonsi ye finance bill enga kiyogoteba mbono onye tuchietiga alia stwaringa gukora public participation ige public document na ende ukorera ekerege ndiki kiaretirwe na intwe n'abajumbe ngoenda turi uge samusa ngoenda turi uge chanua kero kiaretirwe the final document toro jaba na inchi barura maoni kirase report ya bekiru igora yarete tubunge jene biroro nachiete ndero nkoirana rero nko utilikorara igonkonya soma bokie mambia na inche ngoro muchango nororo egere tukura ne ekerekere ngiye cha kukore tuwakirwe kura gongo yakire kura 4 and on behalf ya matajiri ya West Mugirango na kinago tabana kerekere kya gukurwa niko kirabwatira ni napana chiba West Mugirango umweshimo wa kwanda ngase budget iga chibesa nchiroro wakwana chibilioni bere chibe kirase okweno nase bari banyorete emechando kero bari kwanekia okurobekana nakoroche kurase nyumba ne ubura ya State House no muragwense kera kanyoro robot kurase kyombekerie kurandro bwene bomwanya bantu to manyango igoro yo robot yoru na from a legal perspective asenge nchabange babere ba komocho robot yoru bagotebanga in a way ne serikali wanchira nase okobawunereria wonerigete koba kana erinde okokeye amabera yabo kuri yobo a problem iye kwando chitole State House elia igo yarenge step ya kabere gochiomo elio gukura a problem yoko umisa na abana inchi na serikali ase igendo gekoro ku Kenya maandamano ekeroli rimandamano ya city ya finance bill 2023 ntua igete asigete mheshimiwa Raila nyasa mubeka asagia bai karanste bagateba ne president yense nga nkuru story chisuguri motwe lakini a 10 point agenda niriga tutagite erosigwe bakarosia a committee ekagenda Bomas guikaransa kuburania nganga kitogokora guchimotwe kero tuakolire chikura abantu bagenda nka nibaga bakoenda chi street bakoenda gukora maandamano bakarosia report yekuruku NADCO report report ye kuruku NADCO njabwate chi recommendation gete recommendation ye mo yali ngo nelinga ekero maandamano egokorwa abantu mbali bagocha batuumana n'abasikali baumiswa gose baitu bakwa ekera maandamano yegokorwa abantu mbaro bagocha baumisa abasikali bagokora imirimo yabo yokurinda abanainchi n'amali ya Kenya so report iyo ekagania a commission yokurukwa Kenya National Human Rights Commission egende ebeki report korwa independence bantu bande bonzi ba umire babe n'abasikali babe n'abanainchi report yebekwe egere tumanyenga abantu abumbalenga na ende extent baumiete nere so that
obo mbo chuo burega igatokora umuskali twamurangu umuskali na adui umuskali yorogo gokonya wose umuskali yoro umuntu kwandamana omurorangu yo na adui umumisa encheretoke abakenya bakubwataniwa tuanchane tusikane ngakiro umuntu nabwate emirimo yaye kiro umuskali umuroche igacha gokonya okwana amang'anao buna gwatagete kuri safe naende gutigita abantu bande bali safe naye ekero gukora amang'ana ayo o make sure nga ekero gukora maandamano nagotebe bintu byao totenenie TV ye okora emirimo yabo batigena barabo bakora emirimo yabo tubaise kubasaliria emirimo yabo tubaise gusaliria abana biashara emirimo yabo tubaise kuumisero lyo monyene tubaise kuumisero lya matatu tubaise gukora kindi gekumisa muntu ndi bwonsi ngana ase sauli okori kwere ejipoti yibono inche igongo ikaransa ase committee yobokene na machiko ase ebunge ya 13 na inche therefore ne committee yane eyaje yinero yaringe nga obokene bwaba Kenya boikirane justice ekorwe na endero rekane nga yakorirwe nere sababu twareterete report yo State House ngosa ko abera soko kuna chase ngencho watebanga orobotre rwanadiko ndwa ruete okugania bune kyombekega kya KNHCR ba digererie ko independence but ande katika berega iga nyumeke gambero getaratu guterare umurai bwense na rosetia committee gete ya rigetie gukora mangana yiga yo go compensate abantu banyorera makongo kubwatikana no kurobekana kurende kigambero gegatuguterare umurai bwense ko rosetia committee eri erenga yanyorete birengererie bikakuru iganyorete birengererio kurwase bari barosetie report ya NADCO ya umurai bwense nabwata advisors baye na chief advisor ye asamangana ya machiko igakuru kwa Attorney General bwense ya Kenya so ekero umurai bwense abeta advised nga rosie kiumbe kiregesa kweke na rosie kiumbe bantu gite bagatuka bataisanigiti bakagenda bakasoera hatue yo murai bwense kotini koti ekarigereria ekaruo mwelekeo nga ebintu ebimogokora korosie kiumbe kinkemanyiri na ichiko ekiumbe nkero kemanyiri ne katiba gekuru ku Kenya National Kenya Commission of Human Rights ekoti ekamwanga esauria mangana imogokora igago kunege ntu gekuru ku violation gose obunereria bwa oboene bwa mwanyabantu ekatiba nero sie kiumbe yegokora mangana ayo ekiumbe kyo nakige gutigeruka kora emirimo eyo serikali rende ne president iganchanga koti buna mwatebire nabatogokora bono nakige kogera ekiumbe kyo ya Kenya National Human Rights Commission kiaretete a final report State House as 20 pitwarengo judiciary bonspino barengo abantu bebigambero abantu be executive bonspino barenge bunge chispika cheito na senate no chiarenge na intue bune kamati iliyobokene ali bunge na intu no twarenge egekogera amangana yo igagwete inse ye committee yeito ya Justice and Legal Affairs na kikwaruche na bereto taligo seru na chiete bunge nemirimo na chiete kokolera abakenya eribo ryo mwerende tuske bose tukwandire engana yende asengencho nkorengi kwarigererio robot yoru na rorata ke kumanyanga in terms of timelines and the minimum amount na maximum amount eri bago chikoba awarded na boigo ingeka kikira chikoira bachikonyora obwene bwabo ase bali bakoriya konyora obwene kurwa serikali report yo neruete recommendation yabo lakini recommendation ye nenepi barose tie nelinga lichi kolire tubunge bono ligo chigotenenera buna chibese chigo chi korwegwa na botwanchira na tetwensp nga Attorney General na abantu bali ba Kenya National Commission of Human Rights minyokia lichikerio lichibunge
bwangu sana, and I'm hoping ne sabari nkorwa chumata litukuli aramisi yomaete igoto kolimire mu bunge a committee in the morning alafu bunge nyene in the afternoon. Bono chikomiti chosipio chiatenetiwe itoko genda gwikaransa chiza chia mambia ni chiza chia mugaso. I am believing munangoboka mambia among egento toko chagodil na kerokyo neri a draft yeri chikerio ligotebanga abanda babaumise twe e report yabo yaretirwe netegitiri chikoliro sigwe ligo chigokonya chibese chisoge besa ya Kenya tokonya sokia ichikulita iyo ligo gwanchira konya sokia. So that is why I'm expecting a lichikiri nkole tulire among other agent activities egere lietiwe toruo bosibole bono guchiase exchequer nechikeshe chiri chibwate chibesa chia serikali tago so kibesa kuru central bank atabwatiri chikoliko wanga bunge ya tebiri Tikatuske bosio mwanjo mureke tugande ko ganyayo hanyara ko baga ko gande taransu kimotwe abagusiye turabachayi sana ekero report ya bege ya ekyombeke kiatebe tugungarigie report na bego cha kunyarikana ng'abagusi barabwi bago cha gutabubuke karo barocha abandi bagwakanwa nari bago cha gotebanga na inche na umise twe na inche na kolete nubuna barayi nko bakwa mwabegire ko barinyori igotogendrete gukwana na kina kwanira no nyenkurwa CTV yi ngekero mwa twaigure egento gia etigunga e commission ya tebire undebwensi obwate complaint ira e complaint yao kuranjire complaint egora kogenda gukwana matanga igitari complaint kogenda kukwane kanisa nga nkwa umise tungwa sere tukorwa Rift Valley igitari complaint ekero steps chiabe kiruchiko ko solve problem gete nje ondo tukwenkare abantu baito nga kababa tangani koba igaria igoto baise gwanza gototebia ekero kwigura abandi bakwaka nuchicheki ebina byabo bya processingwe na obe na inche no nalinge too bad mwancho murigeria higo koigure hase bari babwatirani tugwe nemechande yo wata bakuru independence tangu independence onyenje ninje ndo sia petition yane ego era mumuromi ndolengo mojumbe George Justus Morara na aboletinga inyorokie ase mbera yo muntu itete tomboyere iye kagera agatuomwa negari gakorwa chevakali gochaka aga egari kamurama miga bwe kamukura ayina aro na inje ndo sia petition yane ego ya eyo ne tali human rights violation eyo igero worse than human rights violation ego gara muntu bueno tiguitwa egara kubolinga muhamadu yo minto gake abantu mogoto te ba muitete tuoro kingembera yabo tokono famunga na baro bangenti to nuko sabo gotunga no chikonyara nayo bwene bwago tigato skebosio asengencha samatuko abwango igebikore byabere bikone kibwa tari ase emibaga yense Malaba na Mombasa chinsemo au ase amariogo anyara ko bakagutuka yo gutinde na ari atancheiri konende nakoroche na ase bunge gukurwa egekuru na gotebanga ase ensemo area ya Gotimeti West Mugirango Busine County ya Nyamira egatie merobiriga ya public transport amariogo nare atokire you know that's a serious allegation na bogo tomanyanga inubuna barai from a legislative perspective merobiri kimwe abekire go cap this asengencho byabere bikone kwe bikore bika ase obunge obunobururu amangana tuwabwate bunge igarenge iga abantu bamagazeti inwe mugatangaza nga multi agency abasikali igali Nyanza babwatire kigali cy'ikambani sato kigosomba kinyasole na mariyo gande yo gutindia igente kikara igahitigu obusayigo gikaerera abwo egali yemo yakwane twe ase kyo company yemo yakwane twe ase kyo kyanyore twe igibwate milio mwanesiko ekero narora igene gosetenga ine umuamatuyu onye na maeno onyoluru nerirogieri igo nimbwata abana ase constituency nimbwata abana bwone
ikagera ngateba nga mangana ayo abantu bamangaseti ngocha muri mwanga chunga amangana mukurika yande nayo bulimo ayande nayo gutaka koni amangaseti gose ugotake TV inetegererwe ikagera nkagenda bunge kubolia committee etenenrete security yense ya Kenya nkieke amangaseti yakurika toangi report yekene eko yaritoke nga ngomutegete kungacha abantu kurwe constituency yane bagokora ebyasara mubangache mubasalirie ebyasara aya na makosa eko yara inche igongo represent kero umuntu kero mona biashara kurwe constituency yane ikagera ngateba nga toangi report yekene nga inki eke amangaseti yaligete report yine yaro yale tu ne committee ya finance rueta as a ministry ya security egoteba nga company ekarikuru kweli etanga liraika guardian angel na nero yanyoletwe ebogoretie binte bibigo itabana baito gateba ngumuntu oyo mubwatirwe ohirukotine yes iyi report yiga confirm nga maene company nere ero yanyoliru na marioga yo na ende umuntu obo ohirukotine igaji naro ko igwete ari bunge obokongu nanyorete ase report yibarete na abakane nga report yeye teringekeranu egekogera amangaseti igali getenga chigali chikamba nisatu na chichi abwate twe na mariogo report yeretire bono neyira geto umuntu oyo mubweka ukorukwa Guardian Angel Bus Company lakini ababule tinga bali bande bare komonga ibale nkigeko era mwareta ababoka igabunge irana mototebi report yonsinga abantu abwo ngaibale eliyakabere ase lichiko litererete amarioga yagoita abantu agutindi na goita abantu ekebungo gya 20 na subsection 2 nkebwate ugochika gokogera gotigie abantu gokore ubuchingo bwo lichike ligo lyabege tuona bunge deliberately nga bwo otoke ngumugondo ebinte byosi megete umugondo yokorwa na serikali egere tutwara mugondo guchikokorera ebinte ebyo similarly otoke nemeli ne ndege ne gali ne nyange ne boda ebogoriti ebinte ebyo ege boda yenyange yegali yemeli yendege yo igokorwa egere tuyirora tutwara gente kyo okorere kwereyo so ekagera tokoera ni abantu aba security nyumanga go back and give us a proper report na ekeninki and more importantly ekerebinte bikolire igana kinagoteberi kare na amarioga aya igako gago akobasokia abantu agunchura umuntu okora ebintu normal person yatari gokora and that is why ekero kigali eki na kiabana baito bakurina ya ekero kigotoka nga nkibwate ebintu ebyo no mwana uno yone no ali ne tegali yaye wamine tingo mwana oli ne tegali okire school abantu aba nabo bakoebereria abana nga aye ekero kogenda ali sukuru egendeke gendo abana bali bande bakoe egento gete I said nga onye ebyasara na byebi kigali kimeri kiboda kinyange n'ekindege kigokora neri kikolya Kenya lireiga ne damage torocha abana gete no na abantu abanene emetu yasarekire batemanyeti balusirie emirimo I said nganje uno muwakili igongo suguma bunge yense esugume department ya security eriere in charge yebintu ebi umusiro yo osire kuru Kenya once naro rabori umushimiwa sengencho kwa kwandegati ye chikampani nande bine birengeri byago tari byensoko tari nje napwana ne report nago somera kwa mention ndi inubuna abajumbe hase bunge mwabekire lichiko
ebikore bige bikoenekiwa kira chingaki ningotare gwikira ni mirimo ya sengenja at the end of the day amagota ngo nyagokore kanare abori kwa bwa kwandire mbaro abange bare chiskuru mbare abange na batari ase chiskuru chi amatenchiro chistegete kwegandraria ase inu buna bara imoro ase tia machiko ebikore bigandate koenekiwa ningo gwente ko bansari n'aba Kenya tubwendete ko bansaribu aba Kenya egekora no na bunge kero tubwa tubururu bwegento bunekyo ababunge mbaro bate nite bagateba ngabamintu egente getiga tugianchere tonywe egente getiga tugwanchere torye abandi bagateba nga egente ke inje onkobiri nanywa ya abantu bakanza kurushuda gabo unabakamenyete enseyo yebintebyo and umugano uri narorari bunge no rumugano uri ase security agencies cheito bakubwata umuntu nebintebyo bamotebye rwanirere bunabo babere kikamba nibere cye kiroli ekina kimbwate timanyenga nkigekogera ekambani ye moyoka ebwato umuriyo yegusi nero yoka babo chakotereka bunge kiri chinde ibere ne kyango kiro chitarete tuwe tutasukumana mpaka mwisho, and that is why ngotebanga into aba Kenya ekero kwenyora ulinetero uli bwate mesigo bunejo to ko report ya sabaskari ayo mo Kenya ulinetero uli egoika sabaskari ebwate bintebyo abaskari baroguga bwo bate bagenderera mutwe aye omo Kenya urumuskari ukubwate ruri bunejo kwamanya kuyetiga yagenderera gose kwarusie bintebyo na kwa bikore bya wachi kubionia aye umujaji oreteire umuntu oreteire ubwatire nebintebi kwamanya gukana yakora koti yakanire ngogotebiye n'inyasore yes, so a problem we yigere with all of us bunaba Kenya and bottom line umuchando yo noregati yaito n'umuchando yo tigatwanche bunaba Kenya toba abantu bekene tokore ibintu byekene na kubuga mono to protect abana bari abake barabu bakoegwegenteke banyoranga babire hai banyorire bakari gutara bagusuete bagutare mbeo iguru riba bakuna gutacha matobenza tokonye abana baito egere babe igesaku tutakore tigo ya andeta yo togochi atuna uridi tikatoske bosio hase hokuria gochi gokora ni meten tubwate gatia maborio yabana inchi karo bagante kwarikana kurase studio yakabere korende ndoko bantu kwandreiga aye no mwakili ande nindake kumanye birengere byagase ngenjo ntorasanga hase engane igasa matuka bwango gantu aroche ekigambiro kigoro kikubwatuka okona cha kubwatakana ne ekina keri homoskeri gadiga shago omurawe kyamagia DCP no mokonyi bomurawe nso mukoro arigetie amasabo egatia amasabo kurwase ekigambiro korende ekanyarkoba yekubwatukwa okona chogo imangwa gotegerete ngwa koroche ebirengere byago hase okona chokuria sabange bamochirenga nigo kwarenge contradictory kuno mwakili nabo komo manyomo gusi ase obwango kerotoka nte guskabosi ekina keriye kiagambe tubuya naende abawakili bekene mbamanyete nga ikosa ndiarenge ase kina keria insego kwanire gente kamo gioka keria abakenya abange bagoteba nkeria ekot ya mochanetie gateba ngobo ene bwo yokabero mo deputy president mbwa bunetwe ekero asabeteri baga gosomo wakili ya asabeteri baga agere ekine kichikoigwewa engakiende akalinwa libagerio likorokwe adjournment ekyo Senate iliare komogambie kinekyo yachire igoro gotebanga ekotie igo yana chetebobe ekere gotebanga ligoso ndiabete ekero bataru adjournment ekina kirie kiagambe tumugaso igoro abantu bakagenda lunch ekero baira na lunch kinage kogenderera omu wakili bwolio kabeire deputy president
agacha agatangazira senate nga umutejo uyu umubolire tamanyiti asale ase record ya senate kereki nage kuigwewa ikina kikeri kiro ngoyo oyore kugambi wekina ubolire taya no yore ko muri present yekina uchirote biriye ikigambiro nga umuntu usirire situation buneyo ebe senate yarenge ebe nkoti yarenge senate ya mwete nga bono onye tayo genda sikumuligi akayiguri bagenda muligi akaira nagateba tayo na senate asama chikaye ekerebu ate situation igego tebigunga akange kuranga kitogo kora speaker ikabekera senate nga bono igatwanyolire situation umuntu uringe kugambeki na tayo inga kitogo kora igotogo tenenia gosega toko gendera akekura senate kolengana na machikabo igakekura togenderere bikosa ngairire barwa likosa ngairire ekingwerere toko gotebio tarambuli riswali rinde ya kabere ngaba wakili baria bakona gototeibono iganga omuntu uburete nyagitari aringe n'omuntu uburete enyagitari ikarangeria abantu bamanga siti ko batebya nga twanyoriro umurwaire ga senate buna kegambiro kende gionsi yoge kogamba utume ko bosaidi boretire mutu yabo bosaidi mboyo bware twase senate bo kworokie senate aso umuntu uri kogambi wekina ati aringi paka buna toreiga mboyo ase abange babere bakuborie especially abawakili kuba seyo bakubori nga nebaneke gambero ngiata betenga umusikiriga digashagwa nabo igokorenga na machiko yense mwananchi uri okugambigwa nabwente konyora ribaga ryo kwegerera aho to umusikiriga shagwa tanyora tibaga ryo kwegerera kikiagerete bunge senete gatebu emwakane ayi no mawakili na eturibaga ayegerere inazima cha sera batabanga na yegerete na submit ya masakara yo kwegerera ne ryatanya rite bagari yo kwegerera oral submission okwegerera igokore barakabire okwegerera kotini to kwegerera onye tura file ya amasakarao yo kworokyo kwegerera kwao omweshimigo yo goteba na file tia masakaraye agotebe kina kiaye agotebe okwegerera kwaye nekera ari guchagwa nchirunga bono kwana tari guchakwa gubaga akwane kende kereisiko yebintu kende ngeyo kegeni ari koreta and therefore uryoko tagete kungainenze nga muntu ite yegererete uyinko ngainere lyale asege sheria igokuri keki na kia wakirika e file na ali obegeta ase file na aroko gukwana eko no sokia yari isiko umuwakili olibwe semende aho kobolinga abunke bungo kigwate ba egente kigwate banke bungo kikero no kero chekero ukanenga nkeyo ya kiarusi wororo nikigambiro kili and therefore that is why ngoteba nga ekoti njachiete siko asoko tebanga tairi ibaga egerere lakini rende mbe kengete karobe asiore tige gekogera togoteba nga muntu tairi ibaga egerere ekerabe gita masakara yororo lakini rende esa uri bayigete konyora nga uri na ure turi ibaga ryo kwegerera gachagwa bweko monyene na chiete akarusio gusaba kwaye nga esa uri na rerire nga tinye ngeiriri baganye gerere itanga ni gasa betenga tigangira ni guobisi yane so agachagaika akarorobo ene nga obiste yakoiranigwa akarusio gusaba ukwororo
bona abu no ekoti yenyorete nga yakorire rikosa ryogoteba nga na unerere tugwe bona onyo umuntu unereirie igagwerete koiranirwa emirimo yaye egekoera na unerere tugwe bona umuntu utatageti mirimo konyubwerusiri gari nganje tintageti mirimo bono inkie koti yatakeire gokora igateba rire taimangana twanyore no unereirie agithisa ulio tutagetie mirimo yao back na ende no kwari kuyetakateyo twakoire gento gekeiga ogendeka 50 million tali bese tali siringi mbiri 50 million my friend tali siringi mbiri ya no nyenja se myaka 5 ngokora bunge njirigo 50 million ya njirigo 50 million ekaro barusirie bango njirigo ikaongo kore mirimo for 60 months ase myaka 5 rinjorire lakini bese chinjigo 50 million oyo ayiro 50 million atakore timirimo Tiako era senati ya apiletie tigocho igubuna koto wa apilie ego chanwege ndekyo andeta iyo alina makosa kina kerie kiagambe tubuya uriga soya toro sana akobo atacha gukua na kende kara ruchenga ende kia ya chire moro bona kana kwa kachinta cho lakini rende tigatoro kile torigeria maborio yabananchi kore naro raborio nyenere kago chikogende kigambero gia appeal na arike kero kyo bora bwense 2027 dingomanya Gora asaba wakiri ndundo so miringa to kugamba kina getarafairiwa lakini yege ntokaro kimanye tenkere inkeringa umuntu yina abutire kurwo bisi na ndiri chikongo tebalire so gutumie kina gya sonko nga ekero gwaseri gukorwo bisinga gwasaririe bintu byabantu sonko nakanetigunga togotenena kirogo lakini sonko nega banurenge uyu no mu deputy president nakingo tebanga kine kinkiracha kotini tukimanye igo ntu baise kona gukora theories ngo sinatene ngo tagotenera ojo gocha goikatenene tigatenene tororo gusonde naro uramuire kotini nga togotenena ikina kiegambe tigatuske bosio torigeire bona maborio egati yabana inchi abo basangire na intubo tuko bwarero yenensemo ya SMS agotebanga bwairire mojumbo na Steve agotebanga para ya miruka gitari tereti nigo bayetigerete nyasore emechando nereri agotebanga Geoffrey ndie kikuro masosa agotebanga para ya masosa gitari teremiri na kobekwo morom ere agotebanga nigo bayetigerete botuabe timeti bosoro maitense meyo chibesa chia erete akoboria another question kwanira estima ya nyawacha na konanga batabanga asante sana Geoffrey Ondieki Geoffrey yo mdosi one buya mono para nege ndrete korosiwa bira gitambira inoka onye biagenda te gutumika sande itigato yekwanire ngo ekero na irwe invoice go cha bisinga akana tumanye ngito gwakanira lakini pare yo konyenere tobo kongu lakini tigante benga Ondieki naye wateba ngepare yero sirie ya kimataifa ebunetana korosi gurinde ase ujumbe ntangani na gendre koboria maburia singenchana bukwandre pare iyo nabo igoteba nensemo yestima ensemo nera akwana yestima phase 2 nanye kwanera liria nyawacha gabu na kenonka gabu erekorwa mataria twanyikorerete phase ya masosa alikenonka stimanere ya bekire ne private company etari Kenya Power asinari batumete ngamba kogenda gorosia estima ubande ase company ngao ikarosetie lakini rende narorire ekero tugocha kwanza phase 2 yogokora estime eliebwatete getari kwenda mapera narorire gabu kenonka abu nzoba Dr. Kegusu gabu nitaishughulikia igomba chiko konyeka abatabanga honorable Kenyanya abatabanga please can you explain why you did not allocate money for Ogembo municipality ngorenge neriburi goro yomogano ria twabeka embeo kubwatekana ne muswada we
chibesa county ya Kisii ine county ya Kisii Muske Simba Nyakaka Dennis ensemo ya WhatsApp Nyakaka Dennis awatabanga please ask mheshimiwa 2 questions. Mbona wabunge wanakubali hongo kupitisha mswada bungeni? Utakonga nobu atonge awatabanga when he will retire from politics. Ndio ko tika siasa na ndenga kya bajumbe nkwe kumore utakora nga tutam karanga tutam kalmuangire tutam lende mo watebanga na kolire na isanekire lakini amangana yo watebanga babunge mbale bakale kwa maaki anyagaka kogosule abajumbe go bakuru kwa marieta onye Steve Mogaka inche ngaire li yaki gwangwana nga inkinche Steve Mogaka na ere tuli yaki egera tumanye nga yo ngairiere ire ne kwere yo na kana naenda se bunge ngegasi mogoteba nga babunge bakogwa maki ayaki ngioko ruri yaki bono neri yaki ntagete ngetie budget ye kumbekere rami ekongagachire chiro miruka kumbekere estimate yibagonsaba neri yakinga netie manyeko yakiru seriously na lakini wataire tuta mwasenge jonare kai gabo ringa ndio kuru siasa ensemo ya WhatsApp to akore to koso ensemo ya Facebook yakuru kwa Agre ya Minga agotabanga rijumbe kurwa bosamaro agotabanga tokoteba tutam biya mono tutamwe ina gakino anjeso na iraneri ya kabere ngube monja na koira ngombe roche aminto tigebe tutam tobate ujumbe ende Barnabas ya Facebook James Aminga agotabanga mheshimiwa Asanti enkoro igatubwate ekoro wakwana marieta situbuya otokonye obokonyi nyasa ukurwa na endo toiro ekoro gabu West Mugirangere gabu no baba sobo sipora gabu no sobo mukoyone engineer Fred Makamara urito kubunekiroko ekoro gabu nase abumbuone Honorable Julius Omosomba agotabanga tuned in kurwa makara matutu settlement schemes Nyamira County agotabanga mujumbo yu one term uyitali waka kura West Mugirango matutu oyino sero kalkoteba one term bona aye to vaisa korusio sero kirogo mekilame agotabanga umheshimiwa kama haya yote umesema yako kwa budget agotabanga please kwa niaba yetu watu wa West Mugirango ikifika siku ya voting naomba uweke yes ndio ndimo waka chikura mo finance bill whatever ekalo tu akoli debate bagote iri bono ganje nebintu byana ngori by the way budget yera yako to ni umane egento kire constant garia ase budget yeri CDF yoka ebinte bira barabinde billion ya yenyagetari half a billion ya estima echini umane tubegete garia ase budget abantu batubirete kuna kuoga inje my friend ni umane aya ingo ikile 10.45 billion by the way ni umane na chingo pima one day 2 digit yorengete 2 digit bana 10.5 b Justin Orandi agotabanga let honorable MP educators on matters of finance bill which has become challenging kwa ruwa baseme ruwa tabanga no website baise ku corona bako enyodo ba so website matumizi tipara chiane chichiro chiane chistima chiane echigo total for Kenya 4.8 billion. Bono treasury minister ya treasury nere tumirenga genda ligichibesechi nero gotebanga abantu besigara akane bangengana iga abantu bamarwa akana ejinere kurukwe finance bill alia asichibese chigo chikurusiwa nero tuatebya abantu nga onye kubwate asichira chikurusiwa rais yake igogo tokonya egera tuchenchie ebibungo biri byokurusi chibese chiasi chikorwa toiki 4.8 billion chiri chigo chikubugori omosigo Kenya ase ikere stage ase ikere sai ebiranga rimbianche ire byabana inchi bado asenge nchonye public participation ya koriru naro raruma ega onyorire nanchi rwe biranga gwetera so mujumbo ekero gya so miru second reading kero some second reading na litogo korogo ncholeria asige ntokeria utagetige ncholeria go monto ndubwensi orochenga nabwate better idea buna Kenya gochiko ligichibesa igogote byo mujumbo osedi chumbe ninda available to everybody na bugo tuma SMS toro si amendment ochenchia gentogete goika reading ya gatatu na litoko nyakera chikura
Victor Junior hawatabanga uliza yeye mbona barabara ya Miruka Ketai ilitengenezwa mara mikawekwa nusu. Paratira era aye Victor paratira era ngoja gojande weekend tutare na inue tororenga ipare yinga ya ikire lakini rende ipare yiyo ya rosi gubu ya se ya rosi gubu ya onyeri seri gotigara na bonko nyementera chibesa se budget yetu yetabuki. Eric Mukomba hawatabanga leaders are ultimately judged by the development they deliver. Hawatabanga CDF alone cannot transform a constituency, but real progress also needs support from the national government. Hawatabanga Mheshimiwa Steve has shown strong leadership and commitment to development. With the new funds from government, there is even more potential to do more. The opposition has no budget but drive this agenda. President Ruto is in office until 2027 and we should support the government of the day to accelerate development. Honorable Steve has my vote. Tutam. Yamono abaruto nere in 2032 agochakurwo lakini rende time ngana 2027 ya sabono 2027 togo ika toira na saba nyene kirumunta abekirwa magisi yaye naende seriously tigatwanchenga inchebune constituency na nyolire support ku national government etana gotoka se constituency ya West Mugirango before and because of that amaskaniane na ase ke umbuekio nibe yaruete na kinderete ngoteba serikali egotoa ebinto erotigebo kuba toreji simibere isa twasinge nchindo cha bange bagwakagaiga kurenda sense mwejime singo igunchiro Robert Vincent Mongare okemwa agoteba ngambia President Ruto akusaidie ku design hii town tafadhali. Gora Nyamira town amire. Nyamira town yejine ye municipality mtobwate municipality ne wate designer senga wate banga. Igonko mongora kuboria mangane ji design ya ko era mangana ira ye county government. Tinte tuwa tuwa mana governor na banene be municipality inchetiganda Rosia constituency aba no egweta se constituency yane lakini rende igona igure ndoko na gukwana keregento aberi omwe yawo batebige ngari jumbe nerimo Kenya ngima ya nense ngima tari Kenya oka ndone rimense ngima nsema ya Facebook YouTube tubwate jumbe beresa to ye agatenga Josephine Kwamboka 111 agatabanga #tutimedingia chakirego agatenga hongera ri jumbe for excellent job you're doing education sector power connectivity kindly tarmac road of Bondeni Kebirigo Kiambere do it faster. Do it fast ya ndo kora faster procurement ye program yo kora government procurement yani go so 1.8 billion 31+1 na ende na atebanga tintegetiva tu me step ende yonsi ama saitadia agende kotini nge step ya tumiru batenenie bare yingo turagiere wiki ya kabere ya July ntumira basai abana bali bamaete gasiri ya civil works babeke ange contract ekerero mili anki 002 agotabanga thanks Richumbe for identifying my village Mapera for the last mile connectivity of electricity Esbon Kibeiwa Esbon Korugetari agotabanga kwa recognize jini manyeta matengane ama seria nestima najua Esbo na Paul nimewachelewesha kidogo nevesa tukoligia Josephine akogendra agotabanga ngo support ya finance bill because West Mugirango we need development more so eagerly waiting for the tarmac road which Mwesh as mentioned agotabanga Jumbe tutam ubarikiwe Josephine Kwamboka Milkanero and agotabanga congratulations for being frontline to assist my immediate neighbor school of Masoso ngwataba kwa yesi area bwatu umurero kuliginda besa mbaga chire koroba ase dormitory area ya nainu na chinyaruke nainu monde ndere koroba ginkwa gacha Masoso is everything to me igoba igure bakoroseri kuna baru bare mwarenda nyaboke ve nago tabanga from studio to the spotlight. Great interview with Mheshimiwa. I think I keep raising the bar and making your voice count. Vanessa Kurwa Bosongo. Vanessa, thank you so much. Thank you. Asensemo yechisimi na barabu ntoba segera sengencho babere abange tokukora tokweri bagana yote muke Mheshimiwa. Hello Nsoko TV. Hello. Bwaire karibu sana ngotoko sangana. Mentari ogina litoko koigo buyanto koigwetira Rogers.
ga na to promise di pare ya miru kama zo sale. Korra network ya butukirega kuri nengi weta gukwandire para ya gitari yuma soso gwatere nga tiraera na nde miruberio begetino yokoenekia buna nkwaga chwera ngorangora erinde temocha atua emo yo gochia koenekia ngane chigutenenigwa. Hello Ensoko TV. Waire karibu sana ngotoko sangana. Hello Ensoko TV. Mwanchumu ligani na bako KD Ogiri TV yako na dio mheshimiwa wako kuigwa se studio. Hello Ensoko TV. Waire ngotoko sangana. Karibu sana. Asante sana litangani na wako nimbia mlimwe pamoja na mheshimiwa. Bia dedi ukimbioro tajiri yane. Bia dole. Wana njege ntonare ko kuwa na neti. Ndio kuwa na one term, ndio kuwa na two term. Ndio nango tawoja so mheshimiwa. Amana pia sa kuruma bokichora. Bokichora maana ndio kitatenda sana. Bokichora sisi para chonsi pio kosi na tungure pare kurwa sironga. Ya eta mai ya kana ujenza kuruko. Ya chuonjo kana ana unyanyira lakini pare ya maana kitabe complete. Saona ya kuremo tenyetu. Para sisi to wiki asema ya magundu to tutiki mpoketo ya na kuruko ngakia chore. Uchiboke tutu ngombo. Pare che rogo e toro quanto non ne chimba con chile lo chapa paraga chega na cosa bomo simingwa atokone Mheshimiwa ndugu zangu bantu bapo kichora ngore bare bokichora ngaki Abutari bokichora abu mabundu uchigia chole ine stretch ya my friend bokichora ruete kira maruguru ekakolera rio nyangi mata libumburia igo yo de stretch ya mo endonye ndiria amanyete umugichora na amanyete nga para ya rosigwe the best made road igeruete sironga paka mabundu na ende na rosi bake stage Nyamira ese extension getigarite geke nkorwa mabundu koenda gianchole ange nabugo mo ngwano yiga gonte binga minyokie president iyi yanchire gotobekere lami para ye stage kogenda gianchole alafu paka sirunga anga gonde binga sesa ga bwatie ni umane tobeke la amiga to bwate omweli ogaiga. Hello Ensoko TV. Ndio maana ndio ngoro mheshimiwa Barongo Charles. Karibu sana Barongo, ndosome dio ujumbe yako ga. Ndio wale mwana wagumbia mwana ndi jumbe. Mwesh Jumbe tatu mabara some. Mwesh bana bia ende ya bako ira no muntu iko ira nare tatigante que tomo bolina ese university ya chama ni watu wakikishena kila takia ya bere ga sete tu somo kuna kuna kuwa kusungu bari yakikishia kwa university. Mheshimiwa gago agotabanga kwanza aye Barongo ya butokire gago abana go bagocha go admit gwa gochia kiabanyoro university mutienyo kianda karaba kare go chigo admit gwa engasitine nonyore ne tangaine igo irangora go inakikisha senjate bobaki irangora astu arure no are bone engasiti yoka lakini abantu bakiabanyoro untegete ko batebe na Nyamira ngimanga mbiya mono asugusugume mangana ye university na asugwanja twanjirana nga tigatosugume e agenda ya seito Nyamira and Barongo musani one na the MCA ukabeire na ende ngocha kuira nale ko MCA igobono yine kiongozi abatango mwako mino na masometi tata na masometi yaronge kuru yaronge. Mheshimiwa mbia bono kurenda soko kodera nkomanyi kwandira lyo mweli opi da kupandisha abatabanga ask mheshimiwa mambo na kusupport wasanii na talanta West Mogirango no sirora basa in terms of abasanii na talanta nabo Wilfred Merionya abatabanga
ene ya mheshimiwa yake imbone moyo wonto giga buno Nyabite market imbone Nyabite market nereka ebichiro ya nere mwana siko Nyabite market nere ye moye chiro isato chikwagachwa lakini nechenyoru wake gekogera teko base budget ye egekogera tego ikakoera tutaraika August 2027 ichire ye nere gazetted buna yemo yegetuo gyo gwakachikura so between now no gwakachikura chire itoko nyora ya erire igona tebetenga ntoko agwegetuo ye yogo akachikura tutagure ekero chikura chigwakwa tutokenga ntubwa chiro lakini naye mo ye chiro chiri chigo chikoroswa ye chinde ibere nyamaya na miruka narobori gaga murobero neroro wasani gwansira abana be school music festival chidrama inchende number 1 ekogera na rosiri 3 modern halls chigo host cheme chese yo nkonyora regional na inu abasani igo mungi yeretie ekogera muri gutumia chi facility echi gokora amasoesi na kogenderera mutwe lakini ebe na abasani ebe na abachezaji ebe ne chiskuru enkoro ya neno ere asabu na ende njiranere tugocha korosia center of excellence ase asobosani abasani tusanga nisironga chuma kwa rumusani oyo mona ruru mwali muororo korosie talent ya sinyaruka chiana chia sironga girls urumu ya sana aye umusani tusanganie elichuma turuberanie studio nero kubatenera ba record y'ibintu byabo ubusani nabo buguturageria mbiemono okaba konye twakore nare message ujumbe Barnabas ya Thomas ninde ntomusekera asiganjo konye rock andre Thomas Mabwoga sora agoteba epare ya retro mochando sana kiro montago ye kwandra miruka masusa gitari badly done report mbwate ne ringa epare ya sero sirigero siribuya lakini rende Saulin Karoro le weekend ndoko gendo rotorore lakini naenda abantu bane ekere pare taro siri tigakona kuwe umia engineer nero as office ya kera asto gwenlete kubeka memorandum yogotebanga ipare yetoro siri buya mchetini mo engineer timaetie chipara buna chikorosi buna kia serikali eri kireta ba engineer bako kolemeremeyo isigotoka nga para tero siri buya kamuranje ake getureri igotinyubwetie karongo che weekend ntogocha to tonyerigere manually tororenga nga kiere asomo chandoro mwancho murigeja no toika omoira senkwane tukone tutarakora tikankweri baka abo gwire daika ya mubusebiro kwandre abananchi bago ba West Mugirango no mubusi abo igo ko baine kya twasangire gaiga nga mbatu aro bwo babuna gwatebire mushimu abarongo na yakore masinge njate bango ba yakikisho ali bakore manga bintongo ikirana bire mbia mono abategereri baitu mbia mono asoko tegerere nsoko na ndi mbia mono ase ugwanja tosemanie ubwate asemi yo mwabo inche buno mu accountant na endo mu wakili emire moncho lire West Mugirango no kuyirusia se nanyenyorete esuke mutwe inere mire monali ikiru na ende ubujumbe bwane igo ndikire ase ensekuru ku Kenya Kenya ni bwate serikali toko ibango kirengaki nibangi yo igetakire formula yo kunyirusia alia se kiganje kenene giense eke ground etokolere service eto ipara eto istima eto amachi torosoli kinyagitali abana kibasari ijinere mirimo yobuchumbe na yetemire na yindi nyasawu nyancheire na sokirie cheisire goika chibese chinya
kuchiruka new money ego era CDF eronero is under 200 million yote go ikie constituency ya ne mumanyete ntubwati para ya mumanyete ntubwati stima mumanyete school chitu buna chikorolekana nere sababu ntagete gwakera aba West Mugirango ngambi yamano sana mwangalibaga gutumia mbinu ende yonsi yogo ikia magendero West Mugirango ase budget ye terekire bunge yenere budget yo mweli tutaragenda waka chikura eye gocha wetu gu junior mwako gocha te gotoba goika ground so na abasoroire bono iga eye bono nkufa na kupona azo mupire to kunyiruka injury time tikatubwatirane toikie as much money ground as possible nenjira yogo ikikibesa chia national government ground umanyete serikali ne ya William Ruto na William Ruto igoko motebinga aye omonene aye ngo wakira tuli tutam leta kibesa chiao na inje tutam yane nguna gusabande ekingo korera gotebyo mugusi intwe igotole section nke igo yaba Kenya uburayi bwense igobogo choruna ba Kenya bonsi ugosaba kwana enkolinga na incho mugusi ya chorwe lakini hesabu yense keraro lya se korolia buna ya rochie 2022 etobege to mpaka 2027 tigatuekeye tumanyenga buna tutage to mugusi ya gambe no Mokenya ndi bwense na bakugamba nekere exam yo Mokenya ndi ya ikire akugamba tigaye gwa maskani aye guri bagali yaye tokorega sinere tonyore na intwe eshare ye development ye ito gocha gusi ekero na ende tokugenda kurigichikura kero bunge yabunirwe igo tokoira na saba na inchi aba na inchi na bwa banyene Kenya bagotote iboni tutagiteiga nturaikabwo kero togocha guikabwo gocha konyora ndo muiweri sana ngote banga bono mbange bono mbange asebono buna dua bange tu 2022 abuno oto bangire pakesirimbi yabugire for the next race ya 2027 abadosi bana West Mugirango nyasa bansesenerie genderera kongeresa nkigetakeire abaralia kurugusi genderera kumurika ebintu bikolire bobe bune pale jingote bwe kolire bobe igenderera kumurika obure miruto bwate egera tubosugume gochiase serikali nekyo moerike gima tigatumanyanga amasikani asekero umuntu igagwakana uyo gochaya naye no chaywe ekwera kiriyo gokorera abande naye nakyo gokorerwa jina asabire tusikekero umuntu egere na into tosikwe Miamano Mheshimiwa Steve Mugaka mujumbe bwense moye bunge ya West Mugirango sokwira chinga kichago na boigo ase kwa bwateri tukori tambe lakini kwarigirie birogo sangano mwanchu murigere na boigo umugusi na nemono omumenyi wensemo ye bunge ya West Mugirango ngosaba kwabera kaso kwebacha kurende round yetini kwebacha tujitoriganye na ayatone kebuna kogendra tore komo semia mwanchu murigere no mugusi na ayo mwanchu murigere koira chinga kichago gosanga na intwe bali batumachi ujumbe bali ba kesimia se studio tokoteba mbiamano tokugandiro twarobot kobia ogendra kwego kyane mirobiri agenda ta sembeo ye Nsoko TV aseri bagari timu ingi mayankonya kurwa se studio ya kabere kone kya marugine chibi chango chara senchire rengia asai ka wancha tumira na sembeo nchenkuru kwa Clinton Ondigi.